Anna na cútas anam dom. Tá ní mlína díos agus tá Cruinniú me gunsála. Is brala a bheith ag cruthaú. Bín mé ag dara éadaí an tám ar fad. Déanam iireacht a chúsáil a dhéanamh. Nuair aigim mo éadaí roimh dom, úsáidim an fabric chun rudaí nua a dhéanamh. An rud is fearr a dhearr mé ná an gansaí seo. Is brala mé. Amháin rinne mé sciortadam a waborg ó bhríste a bhí roimh beag dom. Thosaigh mé ag dhéanamh sciortadam a waborg agus tá mé chun é a Cruinniú aniu. Ar dús, roinníonn mé an fabric. An sin gearr mé an crut atá uaim. Chun bearán ann agus tusa mé fiúil. Dula mé chun is fiúil a dhéanamh le maisín agus le lámh. Is féidir lom an maisín fiúála a úsáid ach déanam cinnte go bhfuil mo bháim an sin freisin. Thosaigh mé ag de 2 bhliain ó shin. Bhí mé ag teach mo chul chathair agus thonnigh mé ag fiúil. Dúirt mé liom féin go bhfuil mé sin a dhéanamh freisin. Chuirm leisteach isteach ann agus chuirm sníam ann. Iompaí an taobh ceart agus tá sé ré. Seo tar mo cuid cruthaíochta. Is mise Anna agus Cruthaím.